No i rozwiązany problem montażu czujnika skrętu w case CVX na wielowahaczowej ośce. Jak widać, traktor pracuje w dość takich gliniastych polach, więc montaż musiał być odporny na takie warunki. Jakiś dźwigienkowy nie wchodził w grę. Czujnik jest obudowany z góry, żadne tutaj błoto od strony koła się nie dostanie. No i tutaj napęd. Jeszcze niedokręcone, można łatwo ustawić punkt zero, przykręcając w tym zacisku. Widać, się przykręca. Przewód poprowadzony w wężu hydraulicznym. Także można będzie spokojnie pracować. Nie powinno się tutaj nic urwać, nic uszkodzić. No to na razie. Jeszcze został fend do dokończenia. Kierowiec, montaż hydrauliki, już ma wypuszczony olej. Zostało dokręcić węże. New Holland już odjechał. To nasz Navibus z całym wyposażeniem. Trochę tu się ostatnio zabałaganiło, bo ostro się walczy. No dobra, biorę się do roboty. Na razie.